Hră Pôl čih kơ phung Rôm. Kdrêč 1, êlan 1. Kâo gơ̆ Y-Pôl, jing sa čô dĭng buăl Yêsu Krist, Aê Diê iêu leh brei jing khua ƀĭng kna, leh anăn pioh brei kơ bruă hưn klei mrâo mrang jăk Aê Diê. 2. Klei mrâo mrang jăk anăn Aê Diê ƀuăn leh mơ̆ng êlâo hŏng klei phung khua pô hưn êlâo čih leh hlăm klei čih doh jăk. 3. Klei mrâo mrang jăk anăn djŏ kơ Anak ñu, tui si kđeh gơ̆ jing anak čô Y-Đawit. 4. Leh anăn tui si Yang Mngăt Jăk doh jăk hưn gơ̆ jing Anak Aê Diê hŏng klei myang kyua klei gơ̆ kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, Yêsu Krist Khua Yang drei. 5. Mơ̆ng gơ̆ kâo mă tŭ leh klei pap leh anăn klei jing khua ƀĭng kna, čiăng atăt ba mnuih mơ̆ng jih jang phung găp djuê mnuih gưt kơ klei đăo kyua anăn gơ̆. 6. Wăt diih pô, phung Aê Diê iêu leh brei jing dŏ Yêsu Krist. 7. Kâo čih mơĭt kơ jih jang phung Aê Diê khăp hlăm ƀuôn Rôm, phung Aê Diê iêu leh brei jing phung doh jăk. Hơêč hmưi kơ diih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê, Ama drei leh anăn Khua Yang Yêsu Krist. Klei Pôl wah lač bi mni. Êlan 8. Êlâo hĭn, kâo bi mni kơ Aê Diê kâo hlăm Yêsu Krist kyua jih jang diih, kyuadah arăng hưn klei diih đăo tar ƀar lăn ala. 9. Kyuadah Aê Diê kơ ñu kâo mă bruă hŏng mngăt kâo hlăm klei mrâo mrang jăk Anak ñu, jing pô hưn bi sĭt kơ kâo hdơr kơ diih nanao grăp bliư̆ kâo wah lač. 10. Kâo akâo kơ Aê Diê kyua kâo dôk guôn sui leh, brei kâo dưi nao čhưn kơ diih tui si ñu čiăng. 11. Kyuadah kâo čiăng snăk nao čhưn kơ diih, čiăng kơ kâo dưi bi mbha kơ diih klei brei myang čiăng bi kjăp diih. 12. Si tô hmô, čiăng kơ drei dưi bi mđĭ ai hdơ̆ng drei tui si klei diih đăo leh anăn klei đăo kâo. 13. Ơ phung ayŏng adei, kâo čiăng kơ diih thâo jêñ jêñ leh kâo mĭn čiăng nao kơ diih, čiăng kơ kâo dưi pĕ boh mơ̆ng diih msĕ si mơ̆ng phung tue mkăn, ƀiădah kâo mâo klei ghă tơl hruê anei. 14. Kâo đuôm nư kơ phung Grĕk leh anăn phung dliê, kơ phung thâo lu leh anăn kơ phung mluk mgu. 15. Snăn kâo hur har čiăng mtô klei mrâo mrang jăk wăt kơ diih msĕ mơh phung dôk hlăm ƀuôn Rôm. Klei myang klei mrâo mrang jăk. Êlan 16. Sĭt nik kâo amâo hêñ ôh kơ klei mrâo mrang jăk, kyuadah ñu jing klei myang Aê Diê pioh bi mtlaih grăp čô hlei pô đăo, kơ phung Yuđa êlâo hĭn leh anăn wăt kơ phung Grĕk mơh. 17. Kyuadah klei mrâo mrang jăk bi êdah klei kpă ênô Aê Diê mâo mơ̆ng klei đăo leh anăn atăt kơ klei đăo. Tui si arăng čih leh: Pô kpă srăng hdĭp kyua klei đăo. Klei mnuih jing soh leh. Êlan 18. Kyuadah klei Aê Diê ngêñ bi êdah leh mơ̆ng adiê bi kdơ̆ng hŏng jih klei amâo mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn kơ klei wê mnuih ngă. Hŏng klei wê anăn diñu kơ̆ng ghă klei sĭt nik. 19. Kyuadah ya klei arăng dưi thâo kral Aê Diê jing klă leh kơ diñu, kyuadah Aê Diê pô bi êdah leh klei anăn kơ diñu. 20. Dơ̆ng mơ̆ng klei hrih lăn ala knuih ñu hgăm, si tô hmô, klei myang ñu hlŏng lar, leh anăn klei ñu jing Aê Diê arăng dưi ƀuh mngač tơdah ksiêm dlăng mnơ̆ng ñu hrih leh. Snăn diñu amâo dưi mgang diñu pô ôh. 21. Kyuadah wăt tơdah diñu thâo kral leh Aê Diê, diñu amâo mpŭ kơ gơ̆ jing Aê Diê ôh, kăn bi mni kơ gơ̆ rei, ƀiădah diñu wơr luč hlăm klei mĭn hơăi mang, leh anăn ai tiê mluk diñu bŏ hŏng klei mmăt. 22. Diñu lač diñu pô jing thâo mĭn, ƀiădah diñu jing leh mluk. 23. Leh anăn bi mlih klei guh kơang Aê Diê amâo thâo brŭ rai ôh, jing msĕ si rup mnuih thâo brŭ rai, amâodah rup čĭm hlô mnơ̆ng, amâodah mnơ̆ng êbat ban. 24. Kyuanăn Aê Diê jao diñu kơ klei čhŏ mrŏ tui si ai tiê diñu tluh, tơl diñu yua asei mlei diñu pô ngă klei bi hêñ hdơ̆ng diñu. 25. Kyuadah diñu bi mlih klei sĭt nik Aê Diê jing klei luar, leh anăn diñu kkuh mpŭ leh anăn mă bruă kơ mnơ̆ng hrih leh, amâo djŏ kơ Pô hrih ôh, Pô anăn năng kơ arăng hơêč hmưi hlŏng lar. Amen. 26. Kyua klei anăn Aê Diê jao leh diñu kơ klei tluh pô bi hêñ phung mniê diñu bi mlih klei bhiăn yang đar, ƀiădah ngă klei mkăn bi kdơ̆ng hŏng klei bhiăn yang đar. 27. Msĕ mơh phung êkei lui klei bhiăn yang đar hŏng mniê leh anăn bi tluh pô hdơ̆ng diñu. Êkei hŏng êkei ngă klei soh bi hêñ, leh anăn diñu tŭ klei bi kmhal năng kơ diñu pô kyua klei soh diñu. 28. Kyuadah diñu amâo čiăng djă pioh ôh klei thâo kral Aê Diê, snăn Aê Diê jao diñu kơ klei bi jhat tơl diñu ngă lu klei amâo năng ôh. 29. Diñu bŏ hŏng djăp mta klei wê, klei jhat, klei tluh, klei ăl, diñu bŏ hŏng klei nač, klei bi mdjiê mnuih, klei bi mneh msao, klei mplư, klei krêñ, diñu jing phung yăl dliê klei jhat arăng. 30. Blŭ mčeh, bi êmut kơ Aê Diê, dlao wač, mgao, bi mni kơ pô knhăk ngă soh, khăng kŏ hŏng amĭ ama. 31. Mluk mgu, amâo mâo klei đăo ôh, amâo thâo pap ôh, amâo uêñ kơ arăng ôh. 32. Wăt tơdah diñu thâo klei bhiăn Aê Diê hưn kơ hlei pô ngă msĕ snăn năng djiê, amâo djŏ ôh knŏng diñu pô ngă, ƀiădah diñu tŭ phung ngă klei anăn. Kdrêč 2. Klei Aê Diê phat kđi. Êlan 1. Kyuanăn, Ơ mnuih, măng ai hlei ih jing tơdah ih phat kđi arăng? Ih amâo dưi mgang ih pô ôh, kyuadah êjai ih phat kđi arăng, ih bi kmhal ih pô yơh. Kyuadah ih jing pô phat kđi ƀiădah ngă msĕ. 2. Drei thâo klei Aê Diê phat kđi kơ phung ngă soh msĕ snăn jing djŏ. 3. Ơ mnuih, tơdah ih phat kđi phung ngă soh snăn, ƀiădah ih pô ăt ngă msĕ, ih mĭn ih srăng tlaih kơ klei Aê Diê phat kđi mơ̆? 4. Amâodah ih amâo uêñ mơ̆ kơ klei jăk Aê Diê prŏng, kơ klei ñu hơưi, kơ klei ñu gĭr? Ih amâo thâo hĕ klei jăk Aê Diê čiăng atăt ih kơ klei kmhal kơ klei soh? 5. Ƀiădah hŏng ai tiê khăng ih amâo thâo kmhal kơ klei soh ôh. Ih mkăm klei ngêñ srăng truh kơ ih pô ti hruê klei ngêñ, tơdah klei Aê Diê phat kđi kpă srăng bi êdah. 6. Kyuadah Aê Diê srăng bi wĭt kơ grăp čô mnuih tui si bruă ñu ngă. 7. Aê Diê srăng brei klei hdĭp hlŏng lar kơ phung gĭr ngă klei jăk nanao, duah klei guh kơang, klei mpŭ leh anăn klei amâo thâo djiê. 8. Ƀiădah ñu srăng brei klei ngêñ leh anăn klei ăl kơ phung mĭn kơ pô amâo gưt ôh kơ klei sĭt nik, ƀiădah gưt klei wê. 9. Srăng mâo klei knap mñai leh anăn klei rŭng răng kơ grăp čô mnuih ngă klei ƀai, kơ phung Yuđa êlâo leh anăn wăt kơ phung Y-Grek mơh. 10. Ƀiădah srăng mâo klei guh kơang, klei mpŭ, leh anăn klei êđăp ênang kơ grăp čô mnuih ngă klei jăk, kơ phung Yuđa êlâo leh anăn wăt kơ phung Grek mơh. 11. Kyuadah Aê Diê amâo yap mnuih mdê mdê ôh. 12. Jih jang hlei pô ngă soh leh amâo mâo klei bhiăn ôh, msĕ mơh sang rai tuč amâo mâo klei bhiăn ôh. Leh anăn jih jang hlei pô ngă soh leh ti gŭ klei bhiăn, klei bhiăn anăn srăng phat kđi ñu. 13. Kyuadah amâo djŏ ôh phung hmư̆ klei bhiăn jing kpă ti anăp Aê Diê, ƀiădah phung gưt klei bhiăn srăng mâo klei yap kpă. 14. Bi phung tue amâo mâo klei bhiăn ôh, tơdah diñu mưng ngă tui si klei bhiăn mtă, diñu mjing klei bhiăn kơ diñu pô, wăt tơdah diñu amâo mâo klei bhiăn dưn. 15. Diñu bi êdah ya bruă klei bhiăn mtă arăng čih leh hlăm ai tiê diñu, êjai ai tiê kpă diñu msĕ mơh hưn bi sĭt, leh anăn klei mĭn diñu tăp năng kčŭt kơ diñu, tăp năng mgang diñu. 16. Klei anăn srăng bi êdah ti hruê Aê Diê brei Yêsu Krist phat kđi bruă hgăm mnuih ngă tui si klei mrâo mrang jăk kâo mtô. Phung Yuđa leh anăn klei bhiăn. Êlan 17. Bi ih, ih yap ih pô sa čô Yuđa, leh anăn knang kơ klei bhiăn, bi mni kơ ih pô kyua Aê Diê ih. 18. Thâo klei ñu čiăng, leh anăn tŭ ya klei jing jăk, kyuadah klei bhiăn bi hriăm ih leh. 19. Leh anăn tơdah ih thâo sĭt ih jing pô atăt gai phung bum ală, jing klei mngač kơ phung dôk hlăm klei mmăt. 20. Pô bi hriăm phung mluk, pô mtô kơ phung hđeh, ih mâo hlăm klei bhiăn jing klei čih kơ klei thâo săng leh anăn kơ klei sĭt. 21. Snăn Ơ pô mtô kơ arăng, ih amâo srăng mtô kơ ih pô mơ̆? Êjai ih mtô đăm tlĕ ôh, bi ih, ih tlĕ. 22. Ih mtô đăm brei arăng tlĕ piu ôh, bi ih, ih tlĕ piu. Ih bi êmut kơ rup yang, bi ih, ih mmiă mă dŏ dô mơ̆ng sang yang. 23. Ih bi mni kơ ih pô kyua klei bhiăn, bi ih, ih bi hêñ Aê Diê hŏng klei ih gao klei bhiăn anăn. 24. Kyuadah tui si klei čih leh: Kyua diih yơh phung tue blŭ dlao wač kơ anăn Aê Diê. 25. Sĭt nik klei khăt klĭt jing yuôm tơdah ih gưt klei bhiăn. Ƀiădah tơdah ih gao klei bhiăn, klei khăt klĭt ih jing msĕ si amâo tuôm khăt klĭt ôh. 26. Snăn tơdah mnuih ka khăt klĭt ôh gưt ya klei bhiăn mtô, amâo djŏ hĕ arăng srăng yap klei ih ka khăt klĭt msĕ si khăt klĭt leh? 27. Snăn phung amâo mâo khăt klĭt tui si kđeh ƀiădah gưt klei bhiăn srăng phat kđi ih, pô mâo hră klei bhiăn leh anăn klei khăt klĭt ƀiădah gao klei bhiăn. 28. Kyuadah arăng amâo jing ôh sa čô Yuđa sĭt tui si klei bi êdah ti êngao, leh anăn klei khăt klĭt sĭt kăn djŏ rei klei ngă ti êngao hlăm asei mlei. 29. Ƀiădah arăng jing sa čô Yuđa sĭt tui si jing hlăm lam, leh anăn klei khăt klĭt sĭt arăng ngă hlăm ai tiê, hlăm mngăt, amâo djŏ ti asei mlei ôh. Sa čô Yuđa msĕ snăn mâo klei bi mni mơ̆ng Aê Diê, amâo djŏ mơ̆ng mnuih ôh. Kdrêč 3. Êlan 1. Snăn ya klei jăk hĭn phung Yuđa mâo, amâodah ya yuôm klei khăt klĭt? 2. Mâo lu klei yuôm mơh. Êlâo hĭn, arăng jao leh klei Aê Diê blŭ kơ phung Yuđa. 3. Bi tơdah đa đa amâo jing sĭt suôr ôh, klei diñu amâo sĭt suôr ôh dưi bi rai klei Aê Diê sĭt suôr mơ̆? 4. Hơăi, amâo dưi ôh. Brei Aê Diê jing sĭt, wăt tơdah jih jang mnuih jing luar, tui si klei čih leh: Čiăng kơ arăng dưi yap ih kpă hlăm klei ih blŭ, leh anăn găl klei ih tơdah arăng phat kđi ih. 5. Ƀiădah tơdah klei wê drei bi êdah klei kpă Aê Diê, ya drei srăng lač lĕ? Aê Diê wê mơ̆ tơdah ñu bi kmhal drei? Kâo blŭ msĕ si sa čô mnuih. 6. Hơăi, amâo djŏ ôh. Tơdah snăn, si Aê Diê dưi phat kđi lăn ala? 7. Ƀiădah tơdah klei kâo luar bi êdah klă hĭn klei Aê Diê blŭ sĭt, leh anăn klei anăn bi guh kơang Aê Diê, si arăng ăt phat kđi kâo msĕ si sa čô mnuih soh lĕ? 8. Snăn jăk hĭn drei ngă soh čiăng bi truh klei jăk, msĕ si đa đa mnuih mčeh kơ hmei mtô klei anăn, klei bi kmhal kơ diñu jing kpă. Amâo mâo sa čô mnuih kpă ênô ôh. Êlan 9. Si ngă snăn? Phung Yuđa hmei jing jăk hĭn kơ phung mkăn mơ̆? Hơăi, amâo mâo ôh, kyuadah drei bi êdah sĭt leh kơ jih jang mnuih, phung Yuđa wăt phung Grĕk, dôk ti gŭ klei myang klei soh sơăi. 10. Tui si klei čih leh: Amâo mâo mnuih kpă ôh, sa čô kăn mâo rei. 11. Amâo mâo sa čô thâo săng ôh, amâo mâo sa čô duah Aê Diê ôh. 12. Jih jang klah đuĕ leh anăn diñu jing soh leh sơăi. Amâo mâo pô ngă klei jăk ôh, sa čô kăn mâo rei. 13. Đŏk diñu msĕ si msat arăng kuai, diñu yua êlah diñu mplư arăng, êa kêč kam ala kpơ̆ng dôk ti gŭ kƀuê diñu. 14. Ƀăng êgei diñu bŏ hŏng klei tăm pah leh anăn klei phĭ. 15. Jơ̆ng diñu êran pral čiăng tuh êrah. 16. Ti êlan diñu mâo klei bi rai leh anăn klei knap mñai. 17. Leh anăn diñu amâo thâo bĭt êlan klei êđăp ênang ôh. 18. Diñu amâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê ôh. 19. Drei thâo leh ya klei bhiăn lač. Gơ̆ lač kơ phung dôk ti gŭ klei bhiăn, čiăng kơ jih jang ƀăng êgei dôk kriêp, leh anăn brei jih jang mnuih ti lăn ala tŭ kơ diñu jing soh leh ti anăp Aê Diê. 20. Kyuadah ti anăp Aê Diê amâo mâo sa čô mnuih ôh srăng mâo klei yap kpă hŏng bruă klei bhiăn, kyuadah klei bhiăn brei arăng thâo klei ñu jing soh leh. Êlan Aê Diê ngă čiăng yap mnuih kpă. Êlan 21. Ƀiădah ară anei klei kpă ênô Aê Diê bi êdah leh ti êngao klei bhiăn. Klei bhiăn leh anăn phung khua pô hưn êlâo hưn bi sĭt leh klei anăn. 22. Jing klei kpă ênô Aê Diê hŏng klei đăo kơ Yêsu Krist brei kơ jih jang hlei pô đăo, kyuadah amâo mâo klei yap mdê mdê ôh. 23. Kyuadah jih jang mnuih soh leh sơăi, leh anăn amâo tơl mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. 24. Leh anăn diñu mâo klei yap kpă hŏng klei Aê Diê pap brei kơ diñu hơăi mang kyua klei bi tui Yêsu Krist mkra leh. 25. Aê Diê čuăn leh Yêsu Krist brei ñu jing mnơ̆ng bi doh klei soh hŏng êrah ñu, čiăng kơ arăng mă tŭ hŏng klei đăo. Klei anăn čiăng bi êdah klei kpă ênô Aê Diê. Kyuadah hŏng klei gĭr ñu lui amâo bi kmhal ôh klei soh arăng ngă êlâo tinăn. 26. Klei ñu gĭr anăn čiăng bi êdah ênuk anei klei ñu pô jing kpă, leh anăn klei ñu yap kpă hlei pô đăo kơ Yêsu. 27. Snăn si dưi bi mni kơ pô? Arăng lui leh hŏng ya klei bhiăn? Hŏng klei bhiăn bruă ngă mơ̆? Hơăi, amâo djŏ ôh, ƀiădah kyua klei drei đăo. 28. Kyuadah drei đăo mnuih mâo klei yap kpă hŏng klei đăo, amâo djŏ hŏng bruă klei bhiăn ôh. 29. Amâodah Aê Diê jing Aê Diê knŏng kơ phung Yuđa mơ̆? Amâo djŏ hĕ ñu jing Aê Diê wăt kơ phung tue msĕ mơh? Ơ, ñu jing Aê Diê wăt kơ phung tue mơh. 30. Kyuadah mâo knŏng sa čô Aê Diê, ñu srăng yap kpă phung khăt klĭt hŏng klei đăo leh anăn phung amâo khăt klĭt hŏng klei đăo mơh. 31. Snăn hŏng klei đăo drei lăm hĕ klei bhiăn mơ̆? Hơăi, amâo djŏ ôh, boh nik nak drei bi sĭt klei bhiăn. Kdrêč 4. Abraham jing klei bi hmô. Êlan 1. Snăn ya drei srăng lač djŏ kơ klei aê drei Abraham mâo leh tui si kđeh ñu? 2. Tơdah Abraham mâo klei yap kpă hŏng bruă ñu ngă, ñu mâo klei dưi bi mni kơ ñu pô, ƀiădah ñu amâo dưi ôh mni kơ ñu pô ti anăp Aê Diê. 3. Kyuadah ya klei čih lač leh? Abraham đăo kơ Aê Diê, leh anăn Aê Diê yap ñu kpă kyua klei đăo anăn. 4. Snăn kơ sa čô mnuih mă bruă, klei mưn ñu arăng amâo yap msĕ si klei brei ôh, ƀiădah yap msĕ si nư. 5. Bi kơ pô amâo ngă bruă ôh, ƀiădah knang kơ pô yap kpă mnuih soh, klei ñu đăo arăng yap jing klei kpă. 6. Msĕ snăn mơh Y-Đawit hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ mnuih Aê Diê yap kpă, amâo djŏ hŏng bruă ôh. 7. Jăk mơak yơh phung Aê Diê pap brei leh kơ klei wê diñu, leh anăn guôm klei soh diñu leh. 8. Jăk mơak yơh mnuih Khua Yang amâo yap ôh klei soh ñu. 9. Djŏ mơ̆ arăng hơêč hmưi klei jăk jĭn anăn knŏng kơ phung khăt klĭt, amâodah wăt kơ phung amâo khăt klĭt mơh. Drei lač Aê Diê yap klei Abraham đăo jing klei kpă kơ ñu. 10. Snăn hbĭl Aê Diê yap klei anăn kơ ñu? Êlâo kơ ñu khăt klĭt mơ̆, amâodah êdei kơ ñu khăt klĭt? Amâo djŏ ôh êdei, ƀiădah êlâo kơ ñu khăt klĭt. 11. Ñu tŭ leh klei khăt klĭt jing klei bi knăl, amâodah mnơ̆ng kđăm klei kpă ênô ñu mâo leh hŏng klei đăo êjai ñu ka khăt klĭt ôh. Klei anăn čiăng mjing ñu ama kơ jih jang hlei pô đăo amâo mâo khăt klĭt ôh, leh anăn msĕ snăn digơ̆ mă tŭ leh klei Aê Diê yap kpă. 12. Leh anăn msĕ mơh brei ñu jing ama kơ phung khăt klĭt, phung amâo djŏ knŏng khăt klĭt ôh, ƀiădah msĕ mơh tui hlue klei đăo aê drei Abraham mâo leh êlâo kơ ñu khăt klĭt. Arăng mă tŭ klei Aê Diê ƀuăn hŏng klei đăo. Êlan 13. Klei Aê Diê ƀuăn kơ Abraham leh anăn kơ phung anak čô ñu brei ñu srăng dưn lăn ala, amâo truh kyua klei bhiăn ôh, ƀiădah kyua klei kpă ênô mơ̆ng klei đăo. 14. Tơdah phung gưt klei bhiăn jing phung dưn ngăn, klei đăo amâo yuôm ôh, leh anăn klei ƀuăn jing hơăi mang. 15. Kyuadah klei bhiăn bi truh klei ngêñ, ƀiădah ti anôk amâo mâo klei bhiăn amâo mâo ôh klei gao klei bhiăn. 16. Kyuanăn klei ƀuăn knang kơ klei đăo, čiăng kơ klei ƀuăn dưi truh hŏng klei pap leh anăn rơ̆ng pioh sĭt kơ jih jang phung anak čô Abraham, amâo djŏ ôh knŏng kơ phung gưt klei bhiăn, ƀiădah wăt kơ phung mâo klei đăo msĕ si Abraham, kyuadah ñu jing ama kơ jih jang drei. 17. Klei anăn djŏ tui si klei čih leh: Kâo mjing ih leh ama kơ lu phung găp djuê mnuih. Snăn klei ƀuăn anăn rơ̆ng pioh sĭt ti anăp Aê Diê, pô ñu đăo, pô brei klei hdĭp kơ phung djiê, leh anăn mtă brei jih mnơ̆ng ka jing ôh. 18. Abraham čang hmăng êjai amâo mâo klei dưi čang hmăng ôh, čiăng kơ ñu dưi jing ama kơ lu phung găp djuê mnuih, tui si Aê Diê blŭ leh kơ ñu: Phung anak čô ih srăng jing msĕ snăn yơh. 19. Ñu amâo jing awăt ôh hlăm klei đăo, tơdah ñu ksiêm kơ asei mlei ñu pô giăm djiê, kyuadah ñu mâo leh 100 thŭn, leh anăn ksiêm klei Sara jing mniê plao. 20. Ñu amâo đing ôh kơ klei Aê Diê ƀuăn, ƀiădah ñu jing ktang hĭn hlăm klei đăo leh anăn ñu bi mni kơ Aê Diê. 21. Kyuadah ñu đăo hŏng jih ai tiê Aê Diê dưi bi sĭt ya klei Aê Diê ƀuăn leh. 22. Kyuanăn yơh Aê Diê yap klei ñu đăo jing klei kpă ênô kơ ñu. 23. Ƀiădah boh blŭ Aê Diê yap klei anăn kơ ñu arăng čih leh amâo djŏ knŏng kơ hjăn ñu ôh. 24. Ƀiădah wăt kơ phung drei msĕ mơh, klei đăo msĕ snăn Aê Diê srăng yap jing klei kpă wăt kơ drei mơh, phung đăo kơ Pô bi kbiă lŏ hdĭp leh Yêsu Khua Yang drei mơ̆ng phung djiê. 25. Arăng bi mdjiê gơ̆ leh kyua klei soh drei, leh anăn bi kbiă lŏ hdĭp gơ̆ leh čiăng yap drei kpă. Kdrêč 5. Mâo klei yap kpă leh. Êlan 1. Snăn kyuadah drei mâo leh klei yap kpă hŏng klei đăo, drei mâo klei êđăp ênang hŏng Aê Diê hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. 2. Hlăm ñu drei mâo leh klei dưi mŭt dôk hlăm klei pap anei kyua klei đăo. Leh anăn drei hơ̆k mơak hlăm klei čang hmăng srăng mâo klei guh kơang mbĭt hŏng Aê Diê. 3. Êbeh kơ klei anăn drei hơ̆k mơak êjai drei tŭ klei knap mñai, kyuadah drei thâo klei knap mñai anăn bi truh klei gĭr. 4. Klei gĭr bi truh klei dưi hlăm klei lông dlăng, leh anăn klei dưi hlăm klei lông dlăng bi truh klei čang hmăng. 5. Leh anăn klei čang hmăng amâo bi hêñ drei ôh, kyuadah klei Aê Diê khăp tuh leh hlăm ai tiê drei hŏng Yang Mngăt Jăk Aê Diê brei leh kơ drei. 6. Êjai drei awăt amâo mâo klei dưi drei pô ôh, Krist djiê leh kyua phung soh djŏ hruê Aê Diê bi kčah leh. 7. Dleh snăk mâo sa čô mnuih srăng djiê kyua sa čô mnuih kpă. Ƀiădah năng ai mâo sa čô mnuih jhŏng djiê kyua sa čô mnuih jăk. 8. Ƀiădah Aê Diê bi êdah klei ñu khăp hlăm klei Krist djiê kyua drei, êjai drei ăt jing mnuih soh. 9. Snăn kyua drei mâo klei yap kpă leh hŏng êrah gơ̆, kdlưn hĭn kyua gơ̆ drei srăng tlaih mơ̆ng klei Aê Diê ngêñ. 10. Kyuadah tơdah êjai drei jing roh, klei djiê Anak Aê Diê bi grang drei leh hŏng Aê Diê, kdlưn hĭn mơh leh bi grang, drei srăng mâo klei bi mtlaih kyua klei hdĭp gơ̆. 11. Amâo djŏ dŭm anăn ôh, ƀiădah msĕ mơh drei hơ̆k mơak hlăm Aê Diê kyua Khua Yang drei Yêsu Krist, hlăm gơ̆ yơh drei mâo leh klei bi grang hŏng Aê Diê. Ađam leh anăn Krist. Êlan 12. Kyuadah msĕ si klei soh mŭt leh hlăm lăn ala kyua sa čô mnuih, leh anăn klei djiê truh kyua klei soh, snăn mơh klei djiê truh leh kơ jih jang mnuih, kyuadah jih jang mnuih ngă soh leh. 13. Sĭt nik mâo leh klei soh hlăm lăn ala êlâo Aê Diê brei klei bhiăn. Ƀiădah arăng amâo yap klei soh ôh tơdah amâo mâo klei bhiăn. 14. Ƀiădah klei djiê kiă kriê dơ̆ng mơ̆ng Ađam truh ti Môis, wăt kiă kriê phung amâo ngă ôh mta klei soh msĕ si Ađam. Ađam jing rup bi hmô kơ pô hriê êdei. 15. Ƀiădah klei brei hơăi mang amâo jing msĕ si klei soh anăn ôh. Kyuadah tơdah lu mnuih djiê leh kyua klei soh sa čô mnuih, kdlưn hĭn mơh klei Aê Diê pap leh anăn klei brei hơăi mang hŏng klei pap hlăm sa čô Yêsu Krist srăng truh êbeh dlai kơ lu mnuih. 16. Leh anăn klei brei hơăi mang amâo jing ôh msĕ si klei truh kyua sa čô mnuih soh, kyuadah klei phat kđi bi truh klei bi kmhal kyua sa mta klei soh. Ƀiădah klei brei hơăi mang bi truh klei yap kpă leh arăng ngă lu klei soh. 17. Tơdah kyua klei sa čô ngă soh, klei djiê kiă kriê leh kyua sa čô anăn, kdlưn hĭn mơh phung mă tŭ klei pap êbeh dlai leh anăn klei brei hơăi mang klei kpă ênô srăng kiă kriê hlăm klei hdĭp kyua sa čô Yêsu Krist. 18. Snăn msĕ si klei sa čô mnuih ngă soh bi truh klei bi kmhal kơ jih jang mnuih, msĕ snăn mơh sa mta bruă kpă sa čô mnuih ngă bi truh klei yap kpă leh anăn klei hdĭp kơ jih jang mnuih. 19. Msĕ si kyua sa čô mnuih amâo gưt asăp ôh, lu mnuih jing soh leh, msĕ snăn mơh kyua sa čô mnuih gưt asăp, lu mnuih srăng mâo klei yap kpă. 20. Arăng brei klei bhiăn čiăng kơ klei soh jing lu hĭn, ƀiădah ti anôk klei soh jing lu hĭn, klei pap jing lu kdlưn hĭn mơh. 21. Čiăng kơ msĕ si klei soh kiă kriê hŏng klei djiê, msĕ snăn mơh klei pap dưi kiă kriê hŏng klei kpă, leh anăn bi truh klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Kdrêč 6. Djiê leh kơ klei soh leh anăn hdĭp kơ Aê Diê hlăm Yêsu Krist. Êlan 1. Snăn ya drei srăng lač lĕ? Drei srăng ăt ngă klei soh čiăng dưi mâo klei pap lu êbeh mơ̆? 2. Hơăi, amâo djŏ ôh. Si drei phung djiê leh kơ klei soh ăt dưi ngă klei soh lĕ? 3. Diih amâo thâo hĕ kơ jih jang drei tŭ leh klei ƀaptem bi mguôp hŏng Yêsu Krist, jing klei drei tŭ leh klei ƀaptem hlăm klei ñu djiê? 4. Snăn hŏng klei ƀaptem arăng dơr leh drei mbĭt hŏng ñu hlăm klei ñu djiê, čiăng kơ msĕ si Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê hŏng klei guh kơang Ama, drei msĕ mơh dưi êbat hlăm klei hdĭp mrâo. 5. Kyuadah tơdah drei bi mguôp leh jing sa mbĭt hŏng ñu hlăm klei ñu djiê, sĭt nik drei srăng bi mguôp jing sa mbĭt hŏng ñu hlăm klei kbiă lŏ hdĭp msĕ si ñu kbiă lŏ hdĭp leh. 6. Drei thâo kơ mnuih hđăp drei arăng pơ̆ng leh ti kyâo bi kal mbĭt hŏng ñu, čiăng kơ asei mlei soh dưi rai hĕ, snăn drei amâo lŏ jing hlŭn kơ klei soh ôh. 7. Kyuadah hlei pô djiê leh jing êngiê leh mơ̆ng klei soh. 8. Ƀiădah tơdah drei djiê leh mbĭt hŏng Krist, drei đăo kơ drei msĕ mơh srăng hdĭp mbĭt hŏng ñu. 9. Kyuadah drei thâo kơ Krist kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, amâo srăng lŏ djiê ôh. Klei djiê amâo lŏ mâo klei myang dưi hŏng ñu ôh. 10. Klei djiê ñu tŭ anăn jing klei djiê kơ klei soh knŏng sa bliư̆ dŭm anăn. Ƀiădah klei djiê dôk hdĭp, ñu dôk hdĭp kơ Aê Diê. 11. Snăn brei diih msĕ mơh yap diih pô djiê leh kơ klei soh, leh anăn dôk hdĭp kơ Aê Diê hlăm Yêsu Krist. 12. Kyuanăn đăm brei klei soh kiă kriê hlăm asei mlei thâo djiê diih ôh, čiăng mgô̆ diih gưt kơ klei ñu tluh. 13. Đăm jao jơ̆ng kngan diih kơ klei soh jing mnơ̆ng klei wê yua ôh, ƀiădah jao bĕ diih pô kơ Aê Diê jing msĕ si phung mnuih kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, leh anăn jơ̆ng kngan diih kơ Aê Diê jing mnơ̆ng klei kpă yua. 14. Kyuadah klei soh amâo srăng jing khua diih ôh, kyuadah diih amâo dôk ti gŭ klei bhiăn ôh, ƀiădah ti gŭ klei pap. Hlŭn kơ klei kpă ênô. Êlan 15. Snăn si ngă? Drei srăng ngă soh mơ̆ kyuadah drei amâo dôk ôh ti gŭ klei bhiăn, ƀiădah dôk ti gŭ klei pap? 16. Hơăi, amâo djŏ snăn ôh. Diih amâo thâo hĕ, tơdah diih jao diih pô čiăng gưt asăp kơ sa čô mnuih, snăn diih jing hlŭn kơ pô diih gưt yơh, thâodah kơ klei soh atăt kơ klei djiê, amâodah kơ klei gưt asăp atăt kơ klei kpă ênô. 17. Ƀiădah bi mni kơ Aê Diê, kyuadah tơdah hlăk êlâo diih jing leh hlŭn kơ klei soh, hŏng jih ai tiê diih dơ̆ng gưt leh kơ mta klei mtô diih jao leh diih pô. 18. Snăn kyua êngiê leh mơ̆ng klei soh, diih jing leh hlŭn kơ klei kpă ênô. 19. Kâo blŭ msĕ si mnuih kyua klei thâo săng diih điêt, msĕ si hlăk êlâo diih jao leh jơ̆ng kngan diih kơ klei čhŏ leh anăn klei soh čiăng ngă soh lu hĭn nanao. Snăn yơh ară anei jao bĕ jơ̆ng kngan diih kơ klei kpă čiăng mâo klei doh jăk. 20. Êjai diih jing leh hlŭn kơ klei soh, diih amâo mâo klei kpă ênô ôh. 21. Ƀiădah ya boh tŭ dưn diih mâo mơ̆ng klei diih ngă anăn bi hêñ diih leh? Klei knhal tuč kơ klei anăn jing klei djiê. 22. Ƀiădah ară anei kyuadah diih êngiê leh mơ̆ng klei soh diih leh anăn jing leh hlŭn kơ Aê Diê, boh tŭ dưn diih mâo ară anei hin jing klei doh jăk, leh anăn klei knhal tuč kơ klei anăn jing klei hdĭp hlŏng lar. 23. Kyuadah ênoh mưn kyua klei soh jing klei djiê, ƀiădah klei Aê Diê brei hơăi mang jing klei hdĭp hlŏng lar hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Kdrêč 7. Klei bi hmô mơ̆ng klei bi kuôl ung mô̆. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, kâo blŭ kơ phung thâo leh klei bhiăn. Diih amâo thâo hĕ sa čô mnuih đuôm hŏng klei bhiăn knŏng êjai ñu dôk hdĭp? 2. Snăn tui si klei bhiăn, mniê đuôm hŏng ung ñu êjai gơ̆ dôk hdĭp. Ƀiădah tơdah ung ñu djiê, ñu tlaih leh mơ̆ng klei bhiăn bi đuôm ñu hŏng ung. 3. Snăn tơdah mniê dôk êkei mkăn êjai ung ñu ăt dôk hdĭp, arăng srăng pia ñu mniê tlĕ piu. Ƀiădah tơdah ung ñu djiê, ñu êngiê leh mơ̆ng klei bhiăn anăn. Leh anăn tơdah ñu dôk ung mkăn, ñu amâo jing mniê tlĕ piu ôh. 4. Ơ phung ayŏng adei, msĕ snăn mơh diih djiê leh kơ klei bhiăn hlăm asei mlei Krist, čiăng kơ diih dưi jing dŏ pô mkăn, dŏ pô Aê Diê bi kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, čiăng kơ drei dưi jing yuôm kơ bruă Aê Diê. 5. Êjai drei ăt dôk hdĭp Tui si kđeh, klei drei tluh soh klei bhiăn mčhur leh mă bruă hlăm asei mlei drei, čiăng bi truh klei djiê. 6. Ƀiădah ară anei hin drei êngiê leh mơ̆ng klei bhiăn anăn, drei djiê leh kơ klei bhiăn mjing leh drei mnă, snăn drei amâo lŏ mă bruă ôh tui si klei bhiăn hđăp arăng čih leh, ƀiădah mă bruă hŏng klei hdĭp mrâo mơ̆ng Yang Mngăt Jăk. Klei bhiăn leh anăn klei soh. Êlan 7. Snăn ya drei srăng lač lĕ? Klei bhiăn anăn jing soh mơ̆? Hơăi, amâo djŏ ôh. Ƀiădah tơdah amâo mâo klei bhiăn ôh, kâo amâo dưi thâo kral klei soh ôh. Kâo amâo srăng thâo kral ôh ya jing klei tluh tơdah klei bhiăn amâo lač: Đăm tluh ôh. 8. Ƀiădah hŏng klei bhiăn anăn klei soh mâo klei myun mjing hlăm kâo djăp mta klei tluh, kyuadah tơdah amâo mâo klei bhiăn ôh, amâo mâo klei soh ôh. 9. Mphŭn dô kâo dôk hdĭp amâo mâo klei bhiăn ôh. Ƀiădah tơdah klei bhiăn truh, klei soh bi êdah leh, leh anăn kâo djiê. 10. Klei bhiăn ƀuăn brei klei hdĭp kơ kâo, ƀiădah bi truh klei djiê kơ kâo. 11. Kyuadah hŏng klei bhiăn klei soh mâo klei myun mplư kâo, snăn hŏng klei bhiăn anăn klei soh bi mdjiê leh kâo. 12. Snăn klei bhiăn jing doh jăk, klei mtă jing doh jăk, kpă leh anăn jăk. 13. Snăn klei jăk bi truh klei djiê kơ kâo mơ̆? Hơăi, amâo djŏ ôh, ƀiădah jing klei soh yơh yua klei jăk bi mdjiê kâo, čiăng kơ klei soh dưi bi êdah jih klei soh. Leh anăn kyua klei bhiăn klei soh dưi jing kjham hĭn. Klei bi blah hlăm lam mnuih. Êlan 14. Drei thâo kơ klei bhiăn jing myang, ƀiădah kâo jing kđeh, čhĭ leh jing hlŭn kơ klei soh. 15. Kâo amâo thâo săng ôh klei kâo ngă, kyuadah kâo amâo ngă ôh klei kâo čiăng, ƀiădah kâo ngă klei kâo bi êmut. 16. Snăn tơdah kâo ngă klei kâo amâo čiăng ôh, kâo tŭ klei bhiăn jing jăk. 17. Snăn amâo djŏ ôh jing kâo ngă klei anăn, ƀiădah klei soh dôk hlăm kâo ngă klei anăn. 18. Kyuadah kâo thâo amâo mâo mnơ̆ng jăk dôk hlăm kâo ôh, si tô hmô hlăm kđeh kâo. Kâo dưi mâo klei čiăng ngă jăk, ƀiădah kâo amâo dưi ngă klei jăk anăn ôh. 19. Kyuadah kâo amâo ngă ôh klei jăk kâo čiăng ngă, ƀiădah kâo ngă klei jhat kâo amâo čiăng ngă ôh. 20. Snăn tơdah kâo ngă klei kâo amâo čiăng ngă ôh, amâo djŏ ôh kâo ngă klei anăn, ƀiădah jing klei soh dôk hlăm kâo ngă klei anăn. 21. Snăn kâo ƀuh sa mta klei bhiăn snei: tơdah kâo čiăng ngă klei jăk, klei jhat đuôm ti kâo. 22. Kyuadah kâo hơ̆k mơak kơ klei bhiăn Aê Diê hlăm lam ai tiê kâo. 23. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm jơ̆ng kngan kâo sa klei bhiăn mkăn bi blah hŏng klei bhiăn hlăm klei mĭn kâo, leh anăn mjing kâo mnă kơ klei bhiăn klei soh dôk hlăm jơ̆ng kngan kâo. 24. Knap mñai yơh kâo! Hlei pô srăng dŏng kâo mơ̆ng asei mlei djiê anei? 25. Bi mni kơ Aê Diê hlăm Yêsu Krist, Khua Yang drei. Snăn yơh hŏng klei mĭn kâo, kâo hlŭn kơ klei bhiăn Aê Diê, ƀiădah hŏng kđeh kâo, kâo hlŭn kơ klei bhiăn klei soh. Kdrêč 8. Klei hdĭp hlăm Yang Mngăt Jăk. Êlan 1. Kyuanăn ară anei hin amâo lŏ mâo klei bi kmhal ôh kơ phung dôk hlăm Yêsu Krist. 2. Kyuadah klei bhiăn Yang Mngăt Jăk brei klei hdĭp hlăm Yêsu Krist bi êngiê leh kâo mơ̆ng klei bhiăn klei soh leh anăn klei djiê. 3. Kyuadah Aê Diê ngă leh ya klei bhiăn amâo dưi ngă ôh kyuadah kđeh brei klei bhiăn jing awăt. Klei ñu ngă snei: ñu tiŏ hriê Anak ñu pô, brei gơ̆ jing mnuih msĕ si mnuih mâo kđeh drei, leh anăn jing mnơ̆ng ngă yang kơ klei soh. Snăn ñu phat kđi klei soh hlăm kđeh. 4. Čiăng bi sĭt klei kpă tui si klei bhiăn hlăm drei, phung hdĭp amâo djŏ tui si kđeh ôh, ƀiădah tui si Yang Mngăt Jăk. 5. Kyuadah phung dôk hdĭp tui si kđeh khăp mĭn kơ mnơ̆ng tui si kđeh čiăng, ƀiădah phung dôk hdĭp tui si Yang Mngăt Jăk khăp mĭn kơ mnơ̆ng Yang Mngăt Jăk. 6. Klei khăp mĭn kơ mnơ̆ng tui si kđeh jing klei djiê, ƀiădah klei khăp mĭn kơ mnơ̆ng tui si Yang Mngăt Jăk jing klei hdĭp leh anăn klei êđăp ênang. 7. Kyuadah klei khăp mĭn kơ mnơ̆ng tui si kđeh jing roh hŏng Aê Diê. Kđeh anăn amâo gưt kơ klei bhiăn Aê Diê ôh, sĭt nik ñu amâo dưi gưt ôh. 8. Snăn phung dôk hdĭp tui si kđeh amâo dưi bi mơak kơ Aê Diê ôh. 9. Ƀiădah tơdah sĭt Yang Mngăt Jăk Aê Diê dôk hlăm diih, diih amâo dôk hdĭp tui si kđeh ôh, ƀiădah tui si Yang Mngăt Jăk. Hlei pô amâo mâo Yang Mngăt Jăk Krist amâo djŏ jing dŏ Krist ôh. 10. Ƀiădah tơdah Krist dôk hlăm diih, wăt tơdah asei mlei diih srăng djiê kyua klei soh, mngăt diih dôk hdĭp kyua klei kpă ênô. 11. Tơdah Yang Mngăt Jăk mơ̆ng Pô bi kbiă lŏ hdĭp leh Yêsu mơ̆ng phung djiê dôk hlăm diih, Pô bi kbiă lŏ hdĭp leh Yêsu Krist mơ̆ng phung djiê srăng bi kbiă lŏ hdĭp asei mlei thâo djiê diih msĕ mơh hŏng Yang Mngăt Jăk dôk hlăm diih. 12. Snăn Ơ phung ayŏng adei, drei amâo lŏ đuôm nư kđeh ôh, čiăng dôk hdĭp tui si kđeh. 13. Kyuadah tơdah diih dôk hdĭp tui si kđeh, diih srăng djiê. Ƀiădah tơdah hŏng Yang Mngăt Jăk diih bi mdjiê bruă soh asei mlei ngă, diih srăng hdĭp. 14. Kyuadah jih jang phung Yang Mngăt Jăk Aê Diê atăt jing phung anak Aê Diê. 15. Kyuadah diih amâo mă tŭ ôh mngăt brei jing hlŭn lŏ wĭt kơ klei huĭ, ƀiădah diih mă tŭ leh Yang Mngăt Jăk brei jing anak rông ba, kyuanăn drei iêu, Aba, Ama. 16. Jing Yang Mngăt Jăk pô yơh hưn bi sĭt kơ mngăt drei klei drei jing anak Aê Diê. 17. Leh anăn tơdah drei jing phung anak, drei jing mơh phung dưn ngăn, phung dưn ngăn Aê Diê, leh anăn phung dưn ngăn mbĭt hŏng Krist, tơdah drei tŭ klei knap mñai mbĭt hŏng ñu, čiăng kơ drei dưi mâo klei guh kơang mbĭt hŏng ñu msĕ mơh. Klei guh kơang ênuk êdei. Êlan 18. Kâo yap klei knap mñai ênuk anei amâo năng ôh bi mđơr hŏng klei guh kơang srăng bi êdah kơ drei ênuk êdei. 19. Kyuadah jih jang mnơ̆ng hrih leh gĭr dôk čang hmăng kơ hruê phung anak Aê Diê srăng bi êdah. 20. Kyuadah jih jang mnơ̆ng hrih leh tŭ leh klei jing hơăi mang, amâo djŏ tui si diñu pô čiăng ôh, ƀiădah tui si pô brei diñu tŭ klei anăn hŏng klei čang hmăng. 21. Kyuadah jih jang mnơ̆ng anăn srăng êngiê mơ̆ng klei jing hlŭn kơ klei rai tuč, leh anăn srăng mâo klei êngiê guh kơang mbĭt hŏng phung anak Aê Diê. 22. Drei thâo jih jang mnơ̆ng hrih leh ur krao mđrăm mbĭt hlăm klei knap mñai, msĕ si mniê đih pui truh kơ hruê anei. 23. Leh anăn amâo djŏ ôh knŏng hjăn mnơ̆ng hrih leh, ƀiădah wăt drei pô mơh, phung mâo leh boh êlâo hĭn mơ̆ng Yang Mngăt Jăk, ur krao hlăm ai tiê êjai dôk guôn klei Aê Diê brei jing phung anak ñu, si tô hmô klei bi tui kơ asei mlei drei. 24. Kyuadah hlăm klei čang hmăng anăn drei tlaih leh. Tơdah ƀuh leh klei čang hmăng, amâo lŏ jing klei čang hmăng ôh. Kyuadah hlei pô tuôm čang hmăng kơ mnơ̆ng ñu ƀuh leh? 25. Ƀiădah tơdah drei čang hmăng kơ mnơ̆ng drei ka ƀuh ôh, drei dôk guôn mnơ̆ng anăn hŏng klei gĭr. 26. Msĕ mơh Yang Mngăt Jăk đru drei hlăm klei drei jing awăt, kyuadah drei amâo thâo ôh wah lač bi djŏ. Ƀiădah Yang Mngăt Jăk pô đru wah lač brei kơ drei hŏng klei krao amâo dưi mblang ôh. 27. Leh anăn pô ksiêm ai tiê mnuih thâo leh klei mĭn Yang Mngăt Jăk, kyuadah Yang Mngăt Jăk đru wah lač kơ phung doh jăk tui si klei Aê Diê čiăng. 28. Snăn drei thâo jih jang klei jing jăk kơ phung khăp kơ Aê Diê, si tô hmô phung Aê Diê iêu leh tui si klei ñu čuăn. 29. Kyuadah phung ñu thâo kral leh mơ̆ng êlâo ñu čuăn leh mơh brei digơ̆ jing msĕ si rup Anak ñu, čiăng kơ Anak ñu jing ayŏng khua kơ lu phung adei. 30. Leh anăn phung ñu čuăn leh, Ñu iêu leh mơh, leh anăn phung ñu iêu leh, ñu yap kpă leh mơh. Leh anăn phung ñu yap kpă leh, ñu brei leh klei guh kơang kơ digơ̆ mơh. Klei Aê Diê khăp bi êdah leh hlăm Yêsu Krist. Êlan 31. Snăn ya drei srăng lač kơ klei anei lĕ? Tơdah Aê Diê dôk tĭng kơ drei, hlei pô dưi bi kdơ̆ng hŏng drei? 32. Kyuadah ñu amâo tuôm hơưi Anak ñu pô ôh, ƀiădah jao gơ̆ leh kyua jih jang drei, amâo djŏ hĕ ñu srăng brei msĕ mơh kơ drei jih jang mnơ̆ng mbĭt hŏng gơ̆? 33. Hlei pô srăng kčŭt kơ phung Aê Diê ruah lĕ? Jing Aê Diê pô yơh yap diñu kpă. 34. Hlei pô srăng phat kđi bi kmhal diñu? Yêsu Krist jing pô djiê leh, wăt kbiă lŏ hdĭp leh mơh, pô dôk tĭng hnuă kơ Aê Diê leh anăn đru wah lač hrô phung drei. 35. Hlei srăng bi ktlah drei mơ̆ng klei Yêsu Krist khăp? Klei knap mñai, klei rŭng răng, klei arăng ngă jhat, klei ư̆ êpa, klei lưng mhlŭn, klei jŭ jhat, amâodah klei arăng bi mdjiê hŏng đao gưm mơ̆? 36. Tui si klei čih leh: Arăng bi mdjiê hmei grăp hruê kyua ih, arăng yap hmei msĕ si biăp pioh koh ƀơ̆ng. 37. Hơăi, ƀiădah hlăm jih jang klei anăn, hŏng pô khăp kơ drei, drei jing phung dưi hĭn nanao. 38. Kyuadah kâo thâo sĭt nik, thâodah klei djiê, klei hdĭp, phung dĭng buăl jăk, phung khua kiă kriê, mnơ̆ng ênuk anei, mnơ̆ng ênuk êdei, klei myang hlăm lăn adiê, 39. Boh dlông, boh êlam, amâodah ya mnơ̆ng mkăn hlăm jih jang mnơ̆ng hrih leh, amâo srăng dưi bi ktlah drei ôh mơ̆ng klei Aê Diê khăp bi êdah leh hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Kdrêč 9. Aê Diê leh anăn phung ƀuôn sang ñu ruah leh. Êlan 1. Kâo blŭ klei sĭt nik hlăm Krist, kâo amâo luar ôh, hŏng Yang Mngăt Jăk ai tiê kpă kâo hưn bi sĭt. 2. Kơ ai tiê kâo ênguôt êdimi leh anăn rŭng răng nanao. 3. Kyuadah tơdah dưi, kâo čiăng jing mnuih Aê Diê tăm pah tơl ktlah leh mơ̆ng Krist kyua phung ayŏng adei kâo, phung găp djuê kâo. 4. Diñu jing phung Israel, mâo klei dưi jing anak rông ba pioh kơ diñu, wăt klei guh kơang, jih jang klei bi mguôp, klei brei klei bhiăn, klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn klei Aê Diê ƀuăn. 5. Diñu kbiă hriê mơ̆ng phung aê mphŭn, leh anăn Krist kbiă hriê mơ̆ng găp djuê diñu, tui si knuih mnuih, pô jing khua kơ jih jang, pô jing Aê Diê năng mâo klei mpŭ mni hlŏng lar. Amen. 6. Ƀiădah amâo djŏ ôh klei Aê Diê blŭ jing hơăi mang. Kyuadah jih jang kbiă hriê mơ̆ng phung Israel amâo jing phung Israel sĭt ôh. 7. Leh anăn amâo djŏ ôh jih jang jing anak čô Abraham, kyuadah digơ̆ jing găp djuê Abraham, ƀiădah mơ̆ng Isak yơh arăng srăng yap găp djuê ih. 8. Klei anăn si tô hmô, amâo djŏ ôh phung anak tui si kđeh jing anak Aê Diê, ƀiădah phung anak tui si klei Aê Diê ƀuăn arăng yap jing găp djuê Abraham. 9. Kyuadah snei klei ƀuăn lač leh: Hlăm brô yan anei mơh kâo srăng lŏ hriê, leh anăn Sara srăng mâo sa čô anak êkei. 10. Amâo djŏ knŏng snăn ôh, ƀiădah msĕ mơh tơdah Rêbêka ba tian hŏng aê drei Isak. 11. Wăt tơdah arăng ka kkiêng kơ diñu, leh anăn diñu ka tuôm ngă jăk amâodah jhat ôh, čiăng kơ klei Aê Diê čuăn ruah dưi bi sĭt, amâo djŏ tui si bruă ôh, ƀiădah kyua klei Aê Diê iêu. 12. Aê Diê hưn leh kơ Rêbêka: Ayŏng srăng jing dĭng buăl kơ adei. 13. Tui si klei čih leh: Kâo khăp leh kơ Yakôp, ƀiădah kâo bi êmut leh kơ Êsâo. 14. Snăn ya drei srăng lač lĕ? Mâo mơ̆ klei wê tĭng kơ Aê Diê? Hơăi. Amâo mâo ôh. 15. Kyuadah ñu lač leh kơ Y-Môis: Kâo srăng pap kơ hlei pô kâo pap, leh anăn kâo srăng hơiêng kơ hlei pô kâo hơiêng. 16. Snăn klei anăn amâo knang kơ klei mnuih čiăng amâodah ngă ôh, ƀiădah knang kơ klei Aê Diê pap. 17. Kyuadah klei čih lač kơ Pharaôn: Kâo mđĭ leh ih, kyua kâo čiăng bi êdah klei myang kâo hlăm ih, čiăng kơ anăn kâo srăng dưi hưn tar ƀar lăn ala. 18. Snăn ñu pap kơ hlei pô ñu čiăng, leh anăn ñu bi khăng ai tiê kơ hlei pô ñu čiăng. Klei Aê Diê ngêñ leh anăn klei Aê Diê pap. Êlan 19. Snăn ih srăng lač kơ kâo: Si ngă Aê Diê ăt kčŭt kơ klei soh lĕ? Kyuadah hlei pô dưi bi kdơ̆ng hŏng klei ñu čiăng? 20. Ƀiădah hlei ih jing, Ơ mnuih, čiăng bi tăng hŏng Aê Diê? Dưi mơ̆ hlŭ lač kơ pô mmai gơ̆: Si ngă ih mjing kâo msĕ snei? 21. Amâo djŏ hĕ pô mmai mâo klei dưi hŏng hlŭ, čiăng ngă hŏng sa klŏ hlŭ anăn sa boh čeh yuôm leh anăn sa boh čeh mkăn yua kơ bruă amâo yuôm? 22. Si ih mĭn, tơdah Aê Diê čiăng bi êdah klei ñu ngêñ leh anăn bi êdah klei myang ñu, tŭ leh hŏng klei gĭr lu boh čeh mmai leh pioh kơ klei rai tuč? 23. Čiăng bi êdah klei mdrŏng klei guh kơang ñu pioh kơ lu boh čeh ñu pap, mmai leh mơ̆ng êlâo pioh kơ klei guh kơang. 24. Si tô hmô, drei phung ñu iêu leh, amâo djŏ knŏng mơ̆ng phung Yuđa ôh, ƀiădah wăt mơ̆ng phung tue msĕ mơh. 25. Sĭt nik tui si ñu lač leh hlăm hdruôm hră Ôsê: Phung amâo jing phung ƀuôn sang kâo ôh, kâo srăng pia phung ƀuôn sang kâo, leh anăn pô kâo amâo khăp ôh, kâo srăng pia pô kâo khăp. 26. Leh anăn hlăm anôk arăng lač kơ digơ̆, Diih amâo jing phung ƀuôn sang kâo ôh, arăng srăng pia kơ digơ̆ phung anak Aê Diê hdĭp. 27. Leh anăn Êsai ur kraih klei djŏ kơ phung Israel: Wăt tơdah ênoh yap phung anak Israel jing lu msĕ si čuah ti êa ksĭ, knŏng sa kdrêč diñu srăng tlaih. 28. Kyuadah Khua Yang srăng bi truh klei phat kđi kơ lăn ala djăl leh anăn ênŭm. 29. Leh anăn tui si Êsai hưn êlâo leh: Tơdah Khua Yang kơ phung kahan amâo lui pioh phung anak kơ drei, drei jing leh msĕ si ƀuôn Sôdôm leh anăn ƀuôn Gômôrơ. Phung Israel leh anăn klei mrâo mrang jăk. Êlan 30. Snăn ya drei srăng lač lĕ? Phung tue amâo tuôm tui duah ôh klei kpă ênô, mâo leh klei kpă ênô anăn. Si tô hmô, klei kpă ênô hŏng klei đăo. 31. Ƀiădah phung Israel êjai tui duah klei kpă ênô tui si klei bhiăn, amâo dưi ngă bi sĭt tui si klei bhiăn anăn ôh. 32. Si ngă snăn? Kyuadah diñu amâo tui duah ôh klei kpă ênô anăn hŏng klei đăo, ƀiădah hŏng bruă diñu ngă, diñu têč hnêč êbuh ti dlông boh tâo bi gun. 33. Tui si klei čih leh: Nĕ anei, kâo dưm hlăm ƀuôn Siôn sa klŏ boh tâo srăng bi têč hnêč arăng, sa klŏ boh tâo srăng bi êbuh arăng, leh anăn hlei pô đăo kơ ñu amâo srăng hêñ ôh. Kdrêč 10, êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, klei ai tiê kâo čiăng leh anăn klei kâo wah lač kơ Aê Diê kyua phung Israel jing klei čiăng kơ diih dưi tlaih. 2. Kâo hưn bi sĭt kơ diih mâo klei hur har kơ Aê Diê, ƀiădah amâo djŏ ôh hŏng klei thâo săng. 3. Kyuadah êjai diñu amâo thâo kral ôh klei kpă ênô kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê, leh anăn duah čiăng mjing klei kpă ênô diñu pô, diñu amâo mă tŭ ôh klei kpă ênô Aê Diê. 4. Kyuadah Krist bi ruê̆ klei bhiăn, čiăng bi mâo klei kpă ênô kơ jih jang hlei pô đăo. Klei bi mtlaih pioh kơ jih jang mnuih. Êlan 5. Y-Môis čih leh, hlei pô ngă klei kpă ênô kbiă hriê mơ̆ng klei bhiăn srăng dôk hdĭp tui si klei bhiăn anăn. 6. Ƀiădah klei kpă ênô kbiă hriê mơ̆ng klei đăo lač snei: Đăm lač ôh hlăm ai tiê ih, hlei srăng đĭ nao kơ adiê, jing klei čiăng brei Krist trŭn. 7. Amâodah hlei srăng trŭn nao kơ ƀăng êlam, jing klei čiăng brei Krist kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê. 8. Ƀiădah ya klei ñu lač? Klei blŭ dôk giăm ih, hlăm ƀăng kƀông ih, leh anăn hlăm ai tiê ih, jing klei blŭ kơ klei đăo hmei mtô. 9. Kyuadah ih hưn hŏng ƀăng kƀông ih kơ Yêsu jing Khua Yang, leh anăn đăo hlăm ai tiê ih kơ Aê Diê bi kbiă lŏ hdĭp ñu leh mơ̆ng phung djiê, ih srăng tlaih yơh. 10. Kyuadah mnuih đăo hŏng ai tiê ñu, snăn kơh ñu mâo klei yap kpă, leh anăn ñu hưn hŏng ƀăng kƀông, snăn kơh ñu tlaih. 11. Klei čih lač: Hlei pô đăo kơ ñu amâo srăng hêñ ôh. 12. Kyuadah amâo mâo klei mdê ôh phung Yuđa hŏng phung Grĕk. Khua Yang anăn jing Khua Yang kơ jih jang, leh anăn brei klei mdrŏng ñu kơ jih jang phung iêu wah lač kơ ñu. 13. Kyuadah grăp čô iêu wah lač kơ anăn Khua Yang srăng tlaih. 14. Ƀiădah si mnuih dưi iêu wah lač kơ pô diñu amâo đăo ôh? Leh anăn si diñu dưi đăo kơ pô diñu ka tuôm hmư̆ ôh? Leh anăn si diñu dưi hmư̆ tơdah amâo mâo pô mtô ôh? 15. Leh anăn si mnuih dưi mtô tơdah arăng amâo tiŏ nao diñu ôh, tui si klei čih leh: Siam jăk yơh jơ̆ng phung nao hưn klei mrâo mrang jăk. 16. Ƀiădah amâo djŏ jih jang diñu ôh gưt kơ klei mrâo mrang jăk. Kyuadah Y-Êsai lač: Ơ Khua Yang, hlei pô đăo kơ klei hmei mtô? 17. Snăn klei đăo kbiă hriê mơ̆ng klei arăng hmư̆, leh anăn klei arăng hmư̆ kbiă hriê mơ̆ng klei mtô klei Krist. 18. Ƀiădah kâo êmuh: Diñu amâo tuôm hmư̆ hĕ? Sĭt nik diñu hmư̆ leh, kyuadah asăp diñu arăng hmư̆ leh tar ƀar lăn ala, leh anăn klei diñu blŭ truh leh ti knhal lăn ala. 19. Kâo lŏ êmuh: Phung Israel amâo tuôm thâo săng hĕ? Êlâo hĭn Y-Môis lač: Kâo srăng brei diih nač kơ phung amâo jing sa găp djuê ôh. Kâo srăng brei diih ăl kyua sa phung găp djuê mluk mgu. 20. Leh anăn Y-Êsai jhŏng lač: Phung amâo tuôm duah kâo ƀuh leh kâo. Kâo bi êdah leh kâo pô kơ phung amâo duah êmuh kơ kâo ôh. 21. Ƀiădah djŏ kơ phung Israel ñu lač: Jih hruê kâo pưi leh kngan kơ sa phung ƀuôn sang amâo thâo gưt asăp leh anăn bi kdơ̆ng. Kdrêč 11. Klei Aê Diê pap kơ phung Israel. Êlan 1. Snăn kâo êmuh: Aê Diê hngah leh mơ̆ kơ phung ƀuôn sang ñu? Hơăi, amâo tuôm ôh. Kâo pô yơh jing sa čô Israel, anak čô Abraham, sa čô mơ̆ng găp djuê Benjamin. 2. Aê Diê amâo tuôm hngah ôh kơ phung ƀuôn sang ñu thâo kral leh mơ̆ng êlâo. Diih amâo thâo hĕ ya klei čih lač djŏ kơ Êli, si ñu kčŭt kơ Aê Diê brei bi kdơ̆ng hŏng phung Israel? 3. Ơ Khua Yang, diñu bi mdjiê leh phung khua pô hưn êlâo ih, diñu bi klưh leh jih jang knưl ngă yang ih, ăt dôk knŏng hjăn kâo, leh anăn diñu duah bi mdjiê kâo. 4. Ƀiădah ya klei Aê Diê lŏ wĭt lač kơ ñu? Kâo răng pioh leh kơ kâo pô 7000 čô êkei amâo tuôm čuôn kơŭt ti anăp yang Baal ôh. 5. Msĕ mơh, hlăm ênuk anei mâo sa kdrêč ăt dôk ruah leh hŏng klei pap. 6. Ƀiădah tơdah klei ruah anăn jing tui si klei pap, klei ruah anăn amâo djŏ tui si bruă ngă ôh. Tơdah amâo djŏ snăn, klei pap amâo lŏ jing klei pap ôh. 7. Si ngă snăn? Klei phung Israel duah, diñu amâo dưi mâo ôh, ƀiădah phung Aê Diê ruah mâo leh klei anăn. Ƀiădah phung mkăn Aê Diê bi khăng leh ai tiê diñu. 8. Tui si klei čih leh: Aê Diê brei leh kơ diñu ai mĭn mmăt, ală amâo thâo ƀuh leh anăn knga amâo thâo hmư̆ ôh, truh kơ hruê anei. 9. Leh anăn Y-Đawit lač: Brei klei diñu huă mnăm jing ƀưi leh anăn ñuăl, jing mnơ̆ng bi têč hnêč leh anăn jing klei phat kđi kpă kơ diñu. 10. Brei ală diñu jing mmăt, snăn diñu amâo dưi ƀuh ôh, leh anăn brei rŏng diñu gô nanao. 11. Snăn kâo êmuh: Djŏ mơ̆ diñu têč hnêč leh tơl êbuh leh anăn rai luč hơăi? Amâo djŏ ôh, ƀiădah kyua klei diñu gao klei bhiăn, klei bi mtlaih truh leh kơ phung tue, čiăng bi mčhur brei phung Israel nač. 12. Snăn tơdah klei diñu gao klei bhiăn mjing klei mdrŏng kơ lăn ala, leh anăn tơdah klei diñu êbuh bi mdrŏng kơ phung tue, dŭm boh mdrŏng kdlưn hĭn srăng truh tơdah jih jang diñu lŏ wĭt đăo kơ Aê Diê. Klei bi mtlaih phung tue. Êlan 13. Ară anei kâo blŭ kơ diih, Ơ phung tue, kyuadah kâo jing sa čô khua ƀĭng kna kơ phung tue, kâo mpŭ kơ bruă kâo. 14. Čiăng bi mčhur brei phung găp djuê kâo Yuđa nač, snăn dưi bi mtlaih đa đa hlăm phung diñu. 15. Kyuadah tơdah klei Aê Diê hngah kơ diñu jing hĕ klei bi grang kơ lăn ala, ya srăng truh kyua klei lŏ jum diñu? Amâo djŏ hĕ jing msĕ si djiê kbiă lŏ hdĭp yơh? 16. Tơdah boh hlâo hlang doh jăk, snăn jih jang boh jing doh jăk msĕ mơh. Leh anăn tơdah agha jing doh jăk, jih jang adhan jing doh jăk msĕ mơh. 17. Ƀiădah tơdah arăng khăt leh đa đa adhan, leh anăn tơdah ih, sa ƀĕ adhan ôliwơ dliê, arăng bi mtuôp mƀlir ti anôk arăng khăt digơ̆ leh, čiăng kơ ih dưi mâo ktăk hdĭp ana boh ôliwơ. 18. Đăm ngă mgao hŏng adhan mkăn ôh. Tơdah ih ngă mgao, hdơr bĕ, amâo djŏ ih ôh krơ̆ng agha, ƀiădah agha krơ̆ng ih. 19. Ih srăng lač: Arăng khăt leh adhan gơ̆ pô, čiăng dưi bi mtuôp kâo ti anôk anăn. 20. Klei anăn jing sĭt, arăng khăt hĕ diñu leh kyuadah klei diñu amâo đăo ôh. Ƀiădah ih dôk kjăp knŏng kyua klei ih đăo. Snăn đăm jing mgao ôh, ƀiădah brei ih huĭ. 21. Kyuadah tơdah Aê Diê amâo ưi kơ adhan gơ̆ pô, kăn ñu srăng ưi kơ ih rei. 22. Brei ih thâo săng bĕ klei jăk leh anăn klei khăng Aê Diê. Klei khăng kơ phung êbuh leh, ƀiădah klei Aê Diê ngă jăk kơ ih, tơdah ih dôk nanao hlăm klei jăk ñu. Tơdah amâo djŏ snăn ôh, ñu srăng khăt ih msĕ mơh. 23. Wăt kơ phung mkăn msĕ mơh, tơdah diñu lui klei amâo đăo, Aê Diê srăng lŏ bi mtuôp diñu, kyuadah Aê Diê mâo klei myang dưi lŏ bi mtuôp diñu. 24. Kyuadah tơdah arăng khăt leh ih mơ̆ng ana ôliwơ dliê leh anăn bi mtuôp ih mdê hŏng klei bhiăn hlăm ana ôliwơ arăng pla leh anăn răng kriê, ênưih hĭn arăng srăng lŏ bi mtuôp adhan sĭt hlăm ana ôliwơ digơ̆ pô. Klei Aê Diê lŏ mjing phung Israel. Êlan 25. Ơ phung ayŏng adei, huĭdah diih mgao hŏng klei diih pô thâo mĭn. Kâo čiăng kơ diih thâo săng klei hgăm anei. Sa kdrêč hlăm phung Israel mâo leh ai tiê khăng, tơl ênŭm leh ênoh Aê Diê bi kčah kơ phung tue đăo kơ Aê Diê. 26. Leh anăn kơh jih jang phung Israel srăng tlaih tui si klei čih leh: Pô bi êngiê srăng hriê mơ̆ng ƀuôn Siôn, Ñu srăng suôt jih klei amâo đăo mơ̆ng phung Yakôp. 27. Leh anăn snei klei bi mguôp kâo hŏng diñu, tơdah kâo srăng lăm hĕ klei soh diñu. 28. Djŏ kơ klei mrâo mrang jăk diñu jing roh hŏng Aê Diê kyua diih. Ƀiădah djŏ kơ klei Aê Diê ruah, diñu jing phung Aê Diê khăp leh kyua phung aê diñu. 29. Kyuadah amâo dưi bi mlih ôh klei Aê Diê brei leh anăn klei ñu iêu. 30. Msĕ si mphŭn dô diih amâo gưt kơ Aê Diê ôh, ƀiădah ară anei diih mâo leh klei pap kyua klei diñu amâo gưt asăp ôh. 31. Msĕ snăn mơh, diñu amâo gưt asăp ôh ară anei, čiăng kơ hŏng klei pap bi êdah leh kơ diih, diñu dưi mâo klei pap msĕ mơh. 32. Kyuadah Aê Diê čuăn leh jih jang mnuih kơ klei amâo gưt asăp, čiăng kơ ñu dưi pap brei kơ jih jang. 33. Ơ, êlam êdi klei Aê Diê mdrŏng hŏng klei thâo mĭn leh anăn klei knhâo! Hlei dưi mblang klei Aê Diê phat kđi, leh anăn hlei dưi thâo săng klei ñu ngă? 34. Kyuadah hlei thâo klei Khua Yang mĭn? Amâodah hlei pô tuôm jing pô kčĕ kơ ñu? 35. Amâodah hlei tuôm brei leh sa mnơ̆ng kơ ñu, čiăng kơ ñu dưi lŏ tla wĭt? 36. Kyuadah jih jang mnơ̆ng kbiă hriê mơ̆ng ñu, dôk kjăp kyua ñu, leh anăn nanao kơ ñu. Pioh kơ Aê Diê yơh klei guh kơang hlŏng lar. Amen. Kdrêč 12. Klei hdĭp hlăm bruă Aê Diê. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, kâo kwưh kơ diih kyua klei Aê Diê pap, myơr bĕ asei mlei diih jing mnơ̆ng ngă yang hdĭp, doh jăk, bi mơak kơ Aê Diê. Klei anăn jing klei kkuh mpŭ djŏ kơ Aê Diê. 2. Đăm jing msĕ si phung ênuk anei ôh, ƀiădah brei Aê Diê bi mlih klei hdĭp diih hŏng klei ñu lŏ bi mrâo klei mĭn diih, čiăng kơ diih dưi thâo ya jing klei Aê Diê čiăng jăk, mơak leh anăn klă. 3. Kyuadah hŏng klei pap Aê Diê brei leh kơ kâo, kâo mtrŭt grăp čô hlăm phung diih, đăm mĭn kơ ñu pô êgao hnơ̆ng djŏ kơ ñu ôh, ƀiădah brei grăp čô mĭn bi djŏ tui si hnơ̆ng klei đăo Aê Diê brei leh kơ ñu. 4. Kyuadah msĕ si hlăm sa asei mlei mâo lu kdrêč, ƀiădah jih jang kdrêč anăn amâo ngă bruă msĕ ôh. 5. Msĕ snăn mơh drei jing lu, ƀiădah jing sa asei mlei hlăm Krist, leh anăn grăp čô drei jing kdrêč mdê mdê, ƀiădah bi mguôp hdơ̆ng drei jing sa asei mlei. 6. Kyuadah drei mâo klei brei mdê mdê tui si klei pap Aê Diê brei leh kơ drei. Kơ hlei pô hưn êlâo, brei ñu hưn êlâo djŏ hnơ̆ng hŏng klei ñu đăo. 7. Kơ hlei pô đru bruă, brei ñu ngă bruă anăn. Hlei pô bi hriăm, brei ñu bi hriăm yơh. 8. Hlei pô thâo bi mđĭ ai, brei ñu bi mđĭ ai arăng. Hlei pô bi čŭng, brei ñu bi čŭng hŏng klei kmah. Hlei pô jing khua kiă kriê, brei ñu hur har kiă bi jăk. Hlei pô ngă bruă klei pap, brei ñu ngă hŏng klei hơ̆k mơak. 9. Brei klei khăp diih jing sĭt, bi êmut kơ klei jhat, djă pioh ya jing klei jăk. 10. Brei diih bi khăp hdơ̆ng diih msĕ si ayŏng adei. Brei diih hdơr mpŭ hdơ̆ng diih. 11. Brei diih hur har, đăm alah ôh. Brei diih mă bruă kơ Khua Yang hŏng jih ai tiê. 12. Hơ̆k mơak bĕ kyua klei diih čang hmăng. Brei diih gĭr hlăm klei knap mñai, wah lač nanao. 13. Brei kơ phung doh jăk mnơ̆ng diñu kƀah. Brei diih thâo jum arăng. 14. Hmưi klei jăk kơ hlei pô ngă jhat kơ diih. Hmưi klei jăk kơ diñu leh anăn đăm tăm pah ôh. 15. Hơ̆k mơak bĕ hŏng phung mâo klei mơak, hia mbĭt hŏng phung hia. 16. Brei diih mâo sa ai hdơ̆ng diih, đăm jing mgao ôh, ƀiădah bi mguôp hŏng phung luă gŭ. Đăm yap diih pô jing phung thâo mĭn ôh. 17. Đăm bi wĭt klei jhat kơ klei jhat arăng ôh, ƀiădah mĭn bĕ klei jăk ti anăp jih jang mnuih. 18. Tơdah dưi, tui si klei diih pô dưi, dôk êđăp ênang hŏng jih jang mnuih. 19. Ơ phung thâo khăp, đăm rŭ ênua diih pô ôh, ƀiădah jao klei anăn kơ klei Aê Diê ngêñ, kyuadah arăng čih leh: Klei rŭ ênua jing bruă kâo, kâo yơh srăng bi wĭt klei năng, Khua Yang lač. 20. Hơăi, ƀiădah tơdah pô roh ih êpa, brei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu. Tơdah ñu mhao, brei êa mnăm kơ ñu. Kyuadah êjai ngă snăn ih srăng mkăm knhar pui ti dlông boh kŏ ñu. 21. Đăm brei klei jhat dưi hŏng ih ôh, ƀiădah brei klei jăk ih ngă dưi hŏng klei jhat. Kdrêč 13. Klei gưt kơ phung khua kiă kriê. Êlan 1. Brei jih jang mnuih gưt kơ phung khua kiă kriê, kyuadah amâo mâo ôh klei dưi kiă kriê amâo kbiă hriê mơ̆ng Aê Diê, leh anăn klei dưi kiă kriê Aê Diê sơăi mjing leh. 2. Kyuanăn hlei pô bi kdơ̆ng hŏng phung khua kiă kriê, ñu anăn yơh bi kdơ̆ng hŏng klei Aê Diê mjing leh. Leh anăn hlei pô bi kdơ̆ng srăng tŭ klei bi kmhal. 3. Kyuadah phung khua kiă kriê amâo jing klei bi huĭ ôh kơ phung ngă jăk, ƀiădah kơ phung ngă jhat. Ih čiăng mơ̆ amâo huĭ ôh kơ phung khua kiă kriê? Snăn ngă bĕ klei jăk, leh anăn ih srăng mâo klei diñu tŭ. 4. Kyuadah khua kiă kriê jing dĭng buăl kơ Aê Diê čiăng ngă klei jăk kơ ih. Ƀiădah tơdah ih ngă klei jhat, huĭ bĕ, kyuadah ñu amâo djă đao gưm hơăi mang ôh. Kyuadah ñu jing dĭng buăl Aê Diê, čiăng bi truh klei Aê Diê ngêñ kơ hlei pô ngă klei jhat. 5. Snăn brei arăng gưt amâo djŏ ôh knŏng čiăng dêč đuĕ kơ klei Aê Diê ngêñ, ƀiădah kyua ai tiê kpă msĕ mơh. 6. Kyuanăn mơh diih tuh jia, kyuadah phung khua kiă kriê jing phung dĭng ktang kơ Aê Diê, dôk djă bruă anăn. 7. Tla bĕ jih nư ih đuôm kơ diñu. Tuh bĕ jia kơ hlei pô rĭng, huĭ bĕ kơ hlei pô năng diih huĭ, mpŭ bĕ kơ hlei pô năng diih mpŭ. Klei ngă jăk hdơ̆ng găp. Êlan 8. Đăm đuôm nư arăng ôh, knŏng bi đuôm klei khăp hdơ̆ng diih. Kyuadah hlei pô khăp kơ pô riêng gah ñu bi sĭt leh klei bhiăn. 9. Klei bhiăn mtă: Đăm tlĕ piu ôh, đăm bi mdjiê mnuih ôh, đăm tlĕ dŏ dô arăng ôh, đăm tluh ôh. Leh anăn jih jang klei bhiăn mkăn bi klah čŭn hlăm klei anei: Brei ih khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si kơ ih pô. 10. Klei khăp amâo tuôm ngă jhat kơ pô riêng gah ôh. Snăn klei khăp bi sĭt klei bhiăn. 11. Ngă bĕ snăn kyuadah diih thâo leh kơ ênuk drei dôk truh leh mmông diih mdih pĭt. Kyuadah klei bi mtlaih giăm hĭn hŏng klei hruê anei kơ hruê drei mrâo đăo. 12. Mlam jĕ jih, adiê dơ̆ng mngač, snăn brei drei toh hĕ bruă klei mmăt, leh anăn hơô ao klei mngač pioh bi blah. 13. Brei drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei djŏ msĕ si êjai hruê. Đăm ngă tă tăn amâodah kpiê ruă ôh. Đăm ngă klei čhŏ mrŏ amâodah tlĕ piu ôh. Đăm bi mneh msao amâodah nač ôh. 14. Ƀiădah hơô bĕ Khua Yang Yêsu Krist leh anăn đăm mĭn ôh čiăng bi mơak kơ kđeh čiăng bi hrăp klei ñu tluh. Kdrêč 14. Đăm phat kđi ayŏng adei ôh. Êlan 1. Bi kơ pô awăt hlăm klei đăo, jum bĕ gơ̆, ƀiădah đăm bi tăng ôh kyua klei mĭn mdê mdê. 2. Sa čô đăo ñu dưi ƀơ̆ng jih jang mnơ̆ng, êjai pô awăt ƀơ̆ng knŏng djam. 3. Đăm brei ôh pô ƀơ̆ng jih jang mnơ̆ng bi êmut kơ pô amâo ƀơ̆ng ôh, leh anăn đăm brei hlei pô amâo ƀơ̆ng ôh phat kđi pô ƀơ̆ng, kyuadah Aê Diê jum ñu leh. 4. Hlei ih jing tơl ih phat kđi phung dĭng buăl arăng? Ti anăp khua ñu, pô ñu dôk kjăp amâodah lĕ buh, leh anăn ñu srăng dôk kjăp, kyuadah Khua Yang dưi brei ñu dôk kjăp. Êma, sa čô mĭn sa hruê jing jăk hĭn kơ hruê mkăn. Sa čô mkăn mĭn jih jang hruê msĕ sơăi. Brei grăp čô thâo bi nik hlăm klei ñu pô mĭn. Năm, hlei pô hdơr mpŭ kơ sa hruê, ngă snăn čiăng mpŭ kơ Khua Yang. Msĕ mơh, hlei pô ƀơ̆ng, ñu ƀơ̆ng čiăng mpŭ kơ Khua Yang, kyuadah ñu bi mni kơ Aê Diê. Êjai sa čô amâo ƀơ̆ng ôh, ñu amâo ƀơ̆ng ôh čiăng mpŭ kơ Khua Yang leh anăn bi mni kơ Aê Diê. Kjuh, amâo mâo sa čô ôh hlăm phung drei dôk hdĭp kơ ñu pô, amâodah djiê kơ ñu pô. Sa păn, tơdah drei dôk hdĭp, drei hdĭp kơ Khua Yang, leh anăn tơdah drei djiê, drei djiê kơ Khua Yang mơh. Snăn thâodah drei dôk hdĭp amâodah djiê, ăt drei jing dŏ Khua Yang mơh. Dua păn, kyua kơ klei anăn yơh Krist djiê leh anăn lŏ hdĭp, čiăng kơ ñu dưi jing Khua Yang kơ phung djiê wăt kơ phung hdĭp. 10, si ngă ih phat kđi ayŏng adei ih lĕ? Amâodah si ngă ih bi êmut kơ ayŏng adei ih lĕ? Kyuadah jih jang drei srăng dôk dơ̆ng ti anăp jhưng Aê Diê phat kđi. 11, kyuadah arăng čih leh: Khua Yang lač, Kâo kat asei hŏng klei hdĭp kâo, jih jang srăng čuôn kơŭt ti anăp kâo, leh anăn jih jang êlah srăng bi mni kơ Aê Diê. 12, snăn grăp čô drei srăng hưn bruă ñu ngă ti anăp Aê Diê. Đăm bi têč hnêč ayŏng adei ôh. Êlan 13. Snăn đăm drei lŏ phat kđi hdơ̆ng drei ôh, ƀiădah mĭn đăm bi têč hnêč amâodah bi gun êlan kơ ayŏng adei ôh. 14. Kyua Yang Yêsu brei kâo thâo, amâo mâo mnơ̆ng jing čhŏ hjăn gơ̆ pô ôh. Ƀiădah hlei pô mĭn kơ mnơ̆ng anăn jing čhŏ, gơ̆ jing čhŏ kơ pô anăn. 15. Tơdah mnơ̆ng ih ƀơ̆ng bi ênguôt kơ ayŏng adei ih, ih amâo lŏ êbat hlăm klei khăp ôh. Đăm brei ôh mnơ̆ng ih ƀơ̆ng mjing klei bi luč sa čô mnuih Krist djiê leh čiăng bi mtlaih. 16. Snăn đăm brei ôh klei ih mĭn jăk jing hĕ klei arăng blŭ jhat. 17. Kyuadah ƀuôn ala mtao Aê Diê amâo djŏ jing klei ƀơ̆ng huă mnăm ôh, ƀiădah klei kpă ênô, klei êđăp ênang, leh anăn klei hơ̆k mơak hlăm Yang Mngăt Jăk. 18. Hlei pô mă bruă kơ Krist msĕ snăn bi mơak kơ Aê Diê, leh anăn wăt mnuih tŭ klei ñu ngă. 19. Snăn brei drei tui duah klei dưi bi truh klei êđăp ênang, leh anăn klei dưi bi mđĭ hdơ̆ng phung drei. 20. Đăm bi rai ôh bruă Aê Diê kyua mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Sĭt nik djăp mta mnơ̆ng doh sơăi, ƀiădah jing klei soh tơdah bi têč hnêč arăng kyua mnơ̆ng ñu ƀơ̆ng. 21. Jing jăk amâo ƀơ̆ng čĭm, amâo mnăm êa boh kriăk ƀâo, amâodah ngă klei mkăn brei ayŏng adei ih têč hnêč. 22. Klei đăo ih mâo leh, brei ih djă pioh knŏng kơ ih pô ti anăp Aê Diê jăk mơak yơh. Hlei pô amâo mâo ôh klei kčŭt čiăng phat kđi kơ ñu pô kyua klei ñu ngă. 23. Ƀiădah hlei pô đing mâo klei phat kđi tơdah ñu ƀơ̆ng, kyuadah ñu amâo ƀơ̆ng hŏng klei đăo ôh. Kyuadah ya klei arăng ngă amâo kbiă mơ̆ng klei đăo ôh jing klei soh. Kdrêč 15. Bi mơak bĕ kơ phung mkăn, amâo djŏ kơ pô ôh. Êlan 1. Drei jing phung ktang, brei drei gui klei phung awăt, leh anăn đăm bi mơak kơ drei pô ôh. 2. Brei grăp čô hlăm phung drei bi mơak kơ pô riêng gah ñu jing klei jăk kơ gơ̆, čiăng brei gơ̆ hriê kơ prŏng hlăm klei đăo. 3. Kyuadah wăt Krist amâo tuôm bi mơak kơ ñu pô ôh, ƀiădah tui si klei čih leh: Klei arăng dlao wač kơ ih lĕ leh ti kâo. 4. Kyuadah jih klei arăng čih leh ênuk êlâo jing klei pioh bi hriăm drei, čiăng kơ drei dưi mâo klei čang hmăng kbiă hriê mơ̆ng klei kjăp leh anăn klei bi mđĭ ai mơ̆ng klei čih leh. 5. Akâo kơ Aê Diê, Pô jing klei gĭr leh anăn klei bi juh, brei diih dưi dôk sa ai hdơ̆ng diih tui si klei mĭn Yêsu Krist. 6. Čiăng kơ mđrăm mbĭt hŏng sa asăp diih dưi mpŭ mni kơ Aê Diê, Ama kơ Khua Yang drei Yêsu Krist. Klei mrâo mrang jăk kơ phung tue. Êlan 7. Snăn bi jum bĕ hdơ̆ng diih, msĕ si Krist jum leh diih, čiăng bi guh kơang kơ Aê Diê. 8. Kyuadah kâo hưn kơ diih klei Krist jing leh dĭng buăl kơ phung khăt klĭt, čiăng bi êdah klei sĭt nik Aê Diê, čiăng bi sĭt klei ñu ƀuăn leh kơ phung aê mphŭn drei. 9. Leh anăn čiăng kơ phung tue dưi bi guh kơang kơ Aê Diê kyua klei ñu pap, tui si klei čih leh: Kyuanăn kâo srăng mpŭ mni kơ ih ti krah phung tue, leh anăn mmuñ bi mni kơ anăn ih. 10. Leh anăn arăng lŏ lač: Ơ phung tue, hơ̆k mơak bĕ mbĭt hŏng phung ƀuôn sang ñu. 11. Leh anăn ñu lŏ lač: Ơ jih jang phung tue, mpŭ mni bĕ kơ Khua Yang, leh anăn brei jih jang phung ƀuôn sang mpŭ mni kơ ñu. 12. Leh anăn Y-Êsai lŏ lač: Kƀiêng Yêsê srăng kbiă hriê jing pô đĭ kiă kriê phung tue. Hlăm ñu phung tue srăng čang hmăng. 13. Akâo kơ Aê Diê, pô jing klei čang hmăng, bi bŏ diih hŏng jih klei mơak leh anăn klei êđăp ênang hlăm klei đăo, čiăng kơ hŏng klei myang Yang Mngăt Jăk diih dưi mâo klei čang hmăng êbeh dlai. Si Y-Pôl čih hŏng klei jhŏng. Êlan 14. Ơ phung ayŏng adei, kâo pô đăo leh sĭt diih bŏ leh hŏng klei jăk, leh anăn jih klei thâo mĭn, leh anăn dưi bi hriăm hdơ̆ng diih. 15. Ƀiădah djŏ kơ đa đa klei kâo jhŏng čih kơ diih, čiăng lŏ bi hdơr kơ diih kyua klei pap Aê Diê brei leh kơ kâo. 16. Čiăng mjing kâo dĭng ktang Yêsu Krist kơ phung tue, jing khua ngă yang hlăm bruă hưn klei mrâo mrang jăk Aê Diê, čiăng kơ phung tue jing sa mnơ̆ng myơr Aê Diê tŭ leh Yang Mngăt Jăk bi doh jăk diñu. 17. Snăn hlăm Yêsu Krist kâo mâo klei găl bi mni kơ bruă kâo ngă kơ Aê Diê. 18. Kyuadah kâo amâo jhŏng blŭ sa mta klei mkăn ôh, knŏng klei Krist yua kâo ngă, čiăng atăt phung tue kơ klei gưt asăp hŏng klei blŭ leh anăn hlăm klei ngă. 19. Hŏng klei myang klei bi knăl leh anăn bruă yuôm bhăn, hŏng klei myang Yang Mngăt Jăk mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem leh anăn kbưi tơl truh kơ čar Iliri, kâo mtô ênŭm leh klei mrâo mrang jăk Yêsu Krist. 20. Snăn klei kâo čiăng jing klei hưn klei mrâo mrang jăk, amâo djŏ ôh ti anôk arăng hưn leh klei Krist, huĭdah kâo mdơ̆ng ti dlông tur sa čô mkăn. 21. Ƀiădah tui si arăng čih leh: Phung ka tuôm hmư̆ klei ñu ôh srăng ƀuh, leh anăn phung ka tuôm hmư̆ klei ñu ôh srăng thâo săng. Klei Y-Pôl čuăn nao kơ ƀuôn Rôm. Êlan 22. Kyuanăn yơh jêñ jêñ leh mâo klei ghă kâo nao kơ diih. 23. Ƀiădah ară anei kyuadah amâo lŏ mâo klei kơ̆ng kâo ôh hlăm krĭng anei, leh anăn kyua mơ̆ng sui thŭn leh kâo čiăng snăk nao kơ diih. 24. Kâo čang hmăng srăng ƀuh diih êjai kâo găn nao kơ čar Êspañ, leh kâo mâo klei mơak dôk mbĭt hŏng diih ƀiă hruê. Kâo čiăng kơ diih đru kâo nao kơ čar anăn. 25. Ƀiădah ară anei hin kâo nao kơ ƀuôn Yêrusalem, djă ba mnơ̆ng đru kơ phung doh jăk. 26. Kyuadah phung čar Masêdôn leh anăn čar Akai mơak myơr leh mnơ̆ng đru kơ phung doh jăk ƀun ƀin dôk ti ƀuôn Yêrusalem. 27. Diñu mơak ngă klei anăn leh anăn sĭt nik diñu đuôm nư kơ digơ̆, kyuadah tơdah phung tue mă tŭ leh klei jăk jĭn myang mơ̆ng phung Yuđa, bhiăn mơh brei phung tue đru digơ̆ hŏng mnơ̆ng tŭ dưn kơ asei mlei. 28. Snăn leh ruê̆ bruă anei leh anăn jao leh mnơ̆ng arăng myơr kơ digơ̆, kâo srăng weh kơ diih hlŏng nao kơ čar Españ. 29. Kâo thâo tơdah kâo truh kơ diih, kâo srăng truh bŏ hŏng klei jăk jĭn mơ̆ng Krist. 30. Ơ phung ayŏng adei, hŏng Khua Yang drei Yêsu Krist leh anăn hŏng klei khăp mơ̆ng Yang Mngăt Jăk, kâo kwưh kơ diih đru bi blah mbĭt hŏng kâo, hŏng klei diih wah lač kơ Aê Diê kyua kâo. 31. Čiăng kơ kâo srăng tlaih mơ̆ng phung amâo đăo ôh hlăm čar Yuđa, leh anăn bruă kâo mă kyua ƀuôn Yêrusalem srăng bi mơak kơ phung doh jăk. 32. Snăn tui si Aê Diê čiăng, kâo srăng dưi truh kơ diih hŏng klei hơ̆k mơak leh anăn mâo klei lŏ bi mđĭ ai ti krah phung diih. 33. Akâo kơ Aê Diê klei êđăp ênang dôk mbĭt hŏng diih jih jang. Amen. Kdrêč 16. Klei čhưn. Êlan 1. Kâo hưn brei diih jum amai drei Phêbê, sa čô khua sang yang mniê kơ phung sang Aê Diê ƀuôn Sankrê. 2. Brei diih jum ñu hlăm Khua Yang tui si năng kơ phung doh jăk, leh anăn brei diih đru ñu tui si klei ñu kƀah, kyuadah ñu đru leh lu mnuih, wăt kâo pô mơh. 3. Kâo kkuh čhưn hŏng Prisil leh anăn Akilas, phung găp mă bruă mbĭt hŏng kâo hlăm Yêsu Krist. 4. Diñu săn asei mlei kyua klei hdĭp kâo. Amâo djŏ ôh knŏng hjăn kâo bi mni kơ diñu, ƀiădah wăt jih jang phung sang Aê Diê hlăm čar tue bi mni kơ diñu msĕ mơh. 5. Kâo kkuh čhưn msĕ mơh kơ phung sang Aê Diê bi kƀĭn hlăm sang diñu. Kâo kkuh čhưn kơ Êpanetus, pô kâo khăp, pô đăo kơ Krist tal êlâo hĭn hlăm čar Asi. 6. Kâo kkuh čhưn hŏng H'Mari, pô mă bruă suăi ti krah diih. 7. Kâo kkuh čhưn hŏng Andrônikus leh anăn Junias, phung găp djuê kâo, phung arăng krư̆ mbĭt hŏng kâo. Diñu mâo hing ang ti krah phung khua ƀĭng kna, leh anăn diñu đăo kơ Krist êlâo kơ kâo. 8. Kâo kkuh čhưn hŏng Amplias, pô kâo khăp hlăm Khua Yang. 9. Kâo kkuh čhưn hŏng Urban, pô mă bruă mbĭt hŏng kâo hlăm Krist, leh anăn Stakis, pô kâo khăp. 10. Kâo kkuh čhưn hŏng Apeles, pô dôk sĭt suôr hŏng Krist êjai mâo klei lông dlăng. Kâo kkuh čhưn hŏng phung găp djuê Aritôbul. 11. Kâo kkuh čhưn hŏng Hêrôdiôn, găp djuê kâo. Kâo kkuh čhưn hŏng phung găp djuê Narsis, phung dôk hlăm Khua Yang. 12. Kâo kkuh čhưn hŏng Triphen leh anăn Triphôs, phung mă bruă kơ Khua Yang. Kâo kkuh čhưn hŏng Persis, pô arăng khăp, pô mă bruă suăi leh kơ Khua Yang. 13. Kâo kkuh čhưn hŏng Rufus, pô mâo klei hing ang hlăm Khua Yang, leh anăn amĭ ñu jing msĕ si amĭ kâo mơh. 14. Kâo kkuh čhưn hŏng Asinkrit, Phlegon, Hermes, Patrôbas, Hermas, leh anăn phung ayŏng adei dôk mbĭt hŏng diñu. 15. Kâo kkuh čhưn hŏng Philôlôgô leh anăn Juli, Nêrê leh anăn amai ñu, leh anăn Ôlim, leh anăn jih jang phung doh jăk dôk mbĭt hŏng diñu. 16. Kkuh čhưn bĕ hdơ̆ng diih hŏng klei čŭm doh jăk. Jih jang phung sang Aê Diê Krist kkuh čhưn hŏng diih. Klei mtă knhal tuč. Êlan 17. Ơ phung ayŏng adei, kâo kwưh kơ diih răng bĕ, kơ phung ngă klei bi kah mbha leh anăn klei bi dleh, bi kdơ̆ng hŏng mta klei đăo diih hriăm leh. Ñăk bĕ bi kbưi hŏng diñu. 18. Kyuadah phung msĕ snăn amâo mă bruă kơ Krist Khua Yang drei ôh, ƀiădah kơ klei diñu pô tluh, leh anăn hŏng klei blŭ siam leh anăn myâo mă diñu mplư ai tiê phung kgưt. 19. Kyuadah êjai jih jang mnuih thâo leh kơ klei diih gưt asăp, tơl kâo mơak kyua diih. Kâo čiăng kơ diih thâo mĭn hlăm klei jăk jing jăk, leh anăn êngeh hlăm klei jhat. 20. Snăn Aê Diê klei êđăp ênang srăng bi rai djăl Satan ti gŭ jơ̆ng diih. Brei klei pap Khua Yang drei Yêsu Krist dôk mbĭt hŏng diih. 21. Timôthê, pô mă bruă mbĭt hŏng kâo, kkuh čhưn hŏng diih. Lusius, Jasôn leh anăn Sôsipater, phung găp djuê kâo, kkuh čhưn hŏng diih msĕ mơh. 22. Kâo gơ̆ Tertius, pô čih hră anei, kkuh čhưn hŏng diih hlăm Khua Yang. 23. Gaius, pô jum kâo leh anăn pô jum jih jang phung sang Aê Diê hlăm sang ñu, kkuh čhưn hŏng diih. Êrat, khua djă prăk ƀuôn prŏng, kkuh čhưn hŏng diih, leh anăn Kartus, ayŏng drei, kkuh čhưn hŏng diih. 24. Brei klei pap Khua Yang drei Yêsu Krist dôk mbĭt hŏng diih jih jang. Amen. 25. Mpŭ mni kơ Pô dưi bi kjăp diih tui si klei mrâo mrang jăk kâo leh anăn klei mtô klei Yêsu Krist, tui si klei bi êdah klei hgăm Aê Diê mdăp leh êjai lu ênuk êlâo. 26. Ƀiădah ară anei bi êdah leh hlăm klei phung khua pô hưn êlâo čih, brei jih jang găp djuê mnuih thâo, tui si klei Aê Diê Pô hdĭp hlŏng lar mtă, čiăng atăt jih jang găp djuê mnuih brei gưt asăp hŏng klei đăo. 27. Kơ Aê Diê knŏng hjăn ñu jing Pô thâo mĭn, brei mâo klei guh kơang hlăm jih jang ênuk hlăm Yêsu Krist. Amen.